Puede que estés pagando más de lo necesario sin darte cuenta en tu mantenimiento de tu auto. Si tu volante vibra, el carro se va hacia un lado o escuchas un clac clac al girar, podrías tener la barra de unión exterior dañada. Y manejar así es un riesgo enorme. Pierdes precisión en la dirección. ¿Por qué sucede? La rótula de la terminal se desgasta por baches, golpes. Paso 1. Levantar el vehículo y quitar la rueda. Así queda libre la terminal. Paso 2. Aflojar la tuerca de bloqueo. Esto libera el ajuste de la barra interna. Paso 3. Retirar la tuerca de la rótula exterior. Aflojan para soltar la esfera. Paso 4. Separar la terminal del mangueta. En el clip sale con un pequeño golpe hacia arriba. Paso 5. Desenroscar la barra de unión exterior. Se retira girando hacia afuera, contando vueltas para mantener alineación. Paso 6. Colocar la barra nueva. Se enrosca la misma cantidad de vueltas que la anterior. Paso 7. Insertar la rótula en el mangueta y apretar la tuerca. Paso 8. Ajustar la tuerca de bloqueo. Y listo. Si te gustó este tip, dale like, compártelo y sígueme para más consejos de mecánica que nadie te cuenta.